Lac du bois de la Cambre. Annabelle riait aux éclats des bêtises que lui racontait son Charles. Il faisait bon être en barque, glissant doucement sur les eaux fraîches du lac en ce dimanche chaud et ensoleillé. C'est ce sourire radieux qui avait fait craquer Charles un soir de juin de l'année précédente. La danseuse était capricieuse et hautaine, comme toutes les danseuses de ballet, mais ô combien charmante et jolie. Rien n'était trop beau pour elle. Il la comblait tant qu'il pouvait. La diablesse aimait le luxe et les sorties mondaines. Charles n'avait pas les moyens d'un Henri. Il lui fallait trouver toutes les combines afin de continuer à l'entretenir. Les prétendants et les prétentieux étaient légion à se présenter dans sa loge. Elle poursuivait une carrière très prometteuse de soliste au ballet du XXe siècle. Annabelle Loiseau éclaboussait la scène de sa classe naturelle, alliée à une virtuosité phénoménale. Charles la distrayait et la faisait rire plus qu'elle ne l'aimait vraiment. Elle adorait pouvoir le manipuler à sa guise. Charles restait pour elle un gamin, un immature, mais elle ne souhaitait pas pour l'instant s'embarrasser d'un vieux schnock plein aux as, ce qu'elle ferait probablement par la suite, car il y a plus statistiquement de vieux barbons riches que de jeunes princes charmants argentés. Donc Charles ramait pour maintenir sa protégée du côté de l'île Robinson et loin des rives de la prédation masculine. J'ai mal aux côtes à force de rire, tu ne peux pas être sérieux 5 minutes. Mais mon petit ange, je suis tellement heureux d'être seul ici avec toi en ce beau dimanche, loin des moulinsards et du vieux raseur. Et puis tu es tellement prise par tes répétitions que je ne te vois plus. Alors je profite pleinement de nos moments. Il faut savoir être patient, mon Charles, tu sais combien c'est important pour moi en ce moment. Je le sais. Je vois aussi tous ces gens qui tournent autour de toi et ça me rend fou. Ils n'ont pas d'importance pour moi, rassure-toi. Charles lâcha les rames et se rapprocha d'Annabelle, à l'avant de la barque. Dis-moi que tu m'aimes, mon petit cœur. Voyons, Charles. Oh, arrête, tu vas nous faire chavirer. Tu m'aimes, oui ou non? Je te préviens, si tu ne me réponds pas, je nous mets tous les deux à l'eau. Charles joignit le geste à la parole. Il se balança violemment d'un bord à l'autre. Et l'embarcation de commencer à agiter dangereusement. Tu es fou, Charles, arrête tout de suite. Alors, tu le dis? Quoi? Oui, mais oui, je t'aime. Charles cessa son manège. Ne recommence pas ça, ou je m'en vais. J'ai très peur de l'eau, tu le sais. Tu veux descendre? Mais c'est moi qui ai les rames. Nana, nanana. Mais non, je plaisante, ne t'inquiète pas, ma princesse, c'était pour rire. Le caractère de Charles se révélait bien là, comme à son habitude toujours à la limite. Une certaine violence conséquente à ses caprices se manifestait de façon inopinée. Annabelle se renfrogna. Ramène-moi au bord. Oh, attends, chérie, on est bien là, je te promets, c'est juré, je ne recommencerai pas. Mais tu m'as fait peur, tu es si exalté. Charles recommença à ramer calmement. Tu sais, ma beauté, que j'ai de grandes ambitions pour nous. Je serai bientôt très à l'aise financièrement. Alors on pourra se marier. Je t'offrirai la vie de rêve que tu mérites. Qu'est-ce que tu racontes? Tu verras bien. Crois-moi, c'est pour bientôt la belle vie tous les deux. Ne fais pas de bêtises, Charles. Déjà que tu dépenses beaucoup trop à mon goût. Cela n'a rien à voir avec ce que tu penses. C'est d'une affaire très sérieuse dont je te parle. Tu vas te lancer dans les affaires? Oui, avec Jacques. Au moins, si c'est du sérieux. Je ne t'en dis pas plus, mais tu verras, tu verras. Charles, il ne faut pas que je traîne trop. Ma répétition commence dans 1 heure. Rentrons. Bon, d'accord, c'est parti. En fin d'après-midi, le soleil disparut, et une chaleur lourde s'abattit sur le bois. L'orage ne tarda pas, et éclata tout juste quand Annabelle et Charles regagnèrent la voiture.